¿Está grabando? Así. Hola chicos, estamos en un nuevo video. Estamos en la versión 5.5.0 de Chicken Gun. Y bueno, han metido un montón de cosas. Aún no he visto todas, así que ténganme paciencia. Esto lo tengo que ver. A ver, vamos a probar esto. Ok, esto. Hay un montón de cosas. Wow. Bueno, a ver qué es esto. Una bandera argentina. Ta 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 ta. Es mi país. Bueno, vamos a investigar si hay un monstruo acá o algo. Bueno. Un nuevo cosa de que es de cámara. Han metido nuevas cosas desde que yo no estuve tan seguido acá, Te lo juro, yo no estaba tan seguido en Chicken Gun y metieron la teselación. Hay un montón de banderas. ¿Dónde está? Tal vez haya un easter egg acá. De pronto. Tal vez haya un easter egg. Ok, parece que no hay easter egg. Espera. Espera, yo sí voy a investigar qué hay ahí. Vamos. ¿Dónde está el portal? Según yo había un portal. Así. Sí, es que hay un montón de cosas. Bueno. ¿Alguien me explica qué es esto? ¡Me encerró! Guardar partida. Guardar partida. Es one. Guardar partida. Ok. ¿Qué carajo? Miren todo lo que hay. Ok, vamos a poner un nuevo... Vamos a poner un monstruo. Porque no ha metido ningún monstruo. Ok, vamos a poner uno rápido. ¿Para qué no? O ¿quieren ver? El Cartoon Cat no le cae mal a nadie. No, chingo, no, pueden cerrar. No. No me digas. Está todo trabado. Está todo trabado. Me está matando. Ok, vamos a poner. ¿Quién me puede decir por qué está eso ahí? Ok, vamos a ver si podemos matar al Cartoon Cat Ok, Cartoon Cat. ¡Ay! ¡No! Ok, vamos a... Muerte. Fuera de chistes. Ese güey no se puede morir. Lo grabó encima en cámara. Oh. Ok.
Ok, esto me está asustando. ¡Ah! ¡Me asustó! No, ese es Mangue. Ah, ¿lo vio? Ah, el chorizo. ¿Eh? Ok, chicos, debo decirles algo, y es que yo estoy en Chicken Gun, es de la teselación 4.8, así que soy un jugador más o menos antiguo. ¿Okay? ¿Qué hace esto acá? ¿Cómo se siempre tierra? Bueno, vamos a tirarlo ahí. Ok. Estos tipo los Vagrants, ¿no? ¡Ah! ¿Eh? ¿Qué hace el conejo acá? Estaba ahí a hacer estupidez ahí. Usa la arma pesada. ¡No! Dio tiempo de cambiar de arma. Ahí que manda. No se mueve. Aparecí. ¡No! Dudo mucho que con eso lo podamos derrotar, la verdad. Ay, es que el problema es que... Ya lo vi. Sí, ya lo vi, definitivamente. Estaba coso. No. Ya le voy a presionar. Toma. Muévete. Ay, no. Ah. Encima me parece... ¡No! Ya intenté esa arma contra él y no funciona. ¡No! Oh, me asustó. No puede ser. Ya sabía que estaba. Ya sabía. ¡No! Ah, ni dos le pude tirar. Oh, no me dejé. ¿Por qué carajo se escucha? No, uno está acá. ¡Ay, no! ¡No! Y lo hago más pequeño para que... Él ya What the... ¡Ah! Minimizado infinito. ¡Jumbo! Ok, ya estamos... ¡Ah! ¡Sí! No sé qué me mató. Apenas... No sé si me deja poner más.
No, Juli. Esto es imposible sobrevivir. Oh, mira, todo lo info. Miren, todo. No es tan grande, pero ahora sí me confundo. ¿Dónde está? No, inglés. A tocar de Steinhead, el carnicero y Cartucán están ahí. Julio y Jumbo están allá. No me olvidé de alguien. Ok, no. No sé si pongo un servicio de acá. No.